Sí, e reunion a wordo pidi door di fraccion di MEP pa papia riba e situacion cu tin pa motibo di e guera, costo di bida checone. Pero manera nos ta wak awor aki mes, nan mes no ta den sala, nan haci yen beheid, nan haya nan reunion pero nan mes no t'ey. Pero locual a resalta mi awe ta con nan ta diripiente nan wowo a habri pa wak e realidadnan den Aruba cu costo di bida ta halto. Diripiente nan orea a habri cu nan ta scucha cu e e e e pueblo ta sufriendo, cu placa no ta yega. E manera mi a bisa djamas tambe diripiente of djalun diripiente nan nan olfato a habri cu nan por hole e problema cu tin na Bobali Plas cu e cone. Shete aña largo nan no haci nada. Shete aña largo a tuma medida, costo di bida a subi, el a afecta e comunidad, e no a molestia nan. Shete aña largo, prijs di patia a bai di seis, ocho florin pa 20 florin, bou di nan gobernacion. Awor nan ta papia di prijs di awacate, prijs di webo. E prijsnan tin basta aña cu a subi caba, pero tempo y nan tempo, ey, nan ta ta scucha pueblo, nan no ta ta wak e prijsnan, segun mi nan no ta ta sinti den nan cartera tampoco. Mientras cu pueblo ta ta sufri y bo ta wak e decadencia na Aruba, bo ta ta wak e ta tuma lugar, pero e no a move nan. Awor di ripiente, nan ta salbadornan di e pueblo. Anto, mi ke mende e weganan e mester stop si. Gobierno, minister ta bai presenta su plan, ta presenta kico ta bai haci, ta bai informa, anto djenan nos ta tuma e bai. E ta un situacion delicado cu berdad mester di atencion? Si. Gobierno ta dunando su atencion y lo dune mas su atencion. Y nan tin nos sosten den esey. Pero e theatricsnan, e wega, e hungamento cu sentimento di pueblo na momento asina, mi ta kere ta ongepast si. E reunion a bayendo hopi bon. Mi ta kere esaki tabata un topico hopi hopi importante, vooral den e circunstancianan geopolitico cu ta pasando rond di mundo, e efectonan cu Aruba ta bay tin y cada ciudadano ta bay haya relaciona cu prijsnan y gastonan na Aruba. Obviamente gobierno nos ta pendiente pa gobierno su reaccion, pero tabata hopi importante pa nos a puntra precies kico tabata e plannan concreto. Nos a caba cu gobierno desde cu a drenta den gobernacion a cuminsa caba cu hopi plannan, hopi medidanan pa yuda alivia gastonan cu pueblo ta hañando a enfrenta su mes. Desde aña pasa of desde prome cu gobierno nobo a sinta tabata tin problemanan ya, doloroso den nos comunidad. Wak hopi hende caminda cu gastonan tabata demasiado halto, nan no ta por a sobrevivi casi. Cu hopi, hopi pena bo tabata wak famianan tabata sufri. Y e gobierno aki a bin pa trece solucion y pa mehora e poder di compra, pa baha gasto y pa alivia e situacion financiero di e pais y tambe pa pueblo en general. Awor e kokinan no ta algo cu bo por drecha den un aña, tin hopi cos cu ta sosode, no solamente aki na Aruba, pero nos ta wak reparatietoeslag cu a worde introduci, nos ta wak cu financiamento ta bay bin, nos ta spera cu Hof tambe ta bay wordo aproba eenmaal cu nos atende cu e topico aki un tiki mas mas den detayes. Nos ta wak tambe cu gobierno a ta absorbando prijsnan di gasolin por ehempel, mitad di dje ultimo kinanan, dus nos ta wak cu gobierno ta riba un trayectoria. Nos ta wak ku tambe penshonadonan ta haña un asistensia, nos ta wak ku dosentenan a wòrdu ayudá. Dus e ora, uno, salario ta wòrdu mehorá i di dos, gastunan ta wòrdu redusí. Awor, klaro, tin hopi, hopi mas trabou pa pa hasi i no ta tur kos por hasi den un, dos, tres. Dus nos ta riba kaminda poko poko pero sigur i nos ta wak ku aktualmente, ya. Un guera nobo a bin. Nos no tabata primi, nos no a wak ku esaki tabata bai sosodé dia di kampaña, dus nos tabata tin sierto proyektonan na kaminda, pero ku ya ora ku bo tin kambio di sirkunstansianan bo tin kambia bo maneho tambe. Dus ken por a spera ku Merka tabata bai ataka Iran, ta bai tin e konflikto einan ku preis di gasolin lo a subi òf di petrolio lo a subi hopi hopi mas haltu. Dus ta konan ku nos tin ku bai atendé kuné awor i nos ta nos ta den espera pa wak Kiko minister ta bai kontestá nos over di kiko ta plannan di kontingensia, plannan pa pa mitigá efektonan tambe pasobra e tur e kokinan global lo por tin efekto tambe pa nos turista, nan plannan di di biaha, gastunan di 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 avion pa yega nos pais, gosonan lokal mes pa nos hendenan. Dus tur e konan ki nos kier tende di nos minister wak kiko ta bai ta e solushonnan i kiko mas Nan por hasi pa aliviá e problema pa pueblo i baha gasto.